Dodröm gibt die untere Gesundheit. Wie gibm weiter? Jetzt mal von do bis do ummi. Wenig realistisch. Wahrscheinlich do ummi. Eventuell. Oh Gott. Bumm, do häng ich. In der Suppe. Ja, wo is? Hey man, brauchst du Kugeln? Oh Gott. Ja gut, ich sag's eh. Das volle Programm wird dir geboten. Pass auf, die untere Gesundheit. Gibm do ummi? Natürlich net. Oh, Scheiße, die Hose brennt. Wenig Rüstung. Wenig Rüstung oder Leben? Komm, ich scheiß drauf. Hi friends, wie schaut's aus? Oha. Hätt mich fast wieder gedroschen. Mehr links oder rechts? Oder? Durch die goldene Mitte. Wie schaut's aus? Fällt der mir um? Was denkt der Wurst? Weil der hat doch Pfeile, die ich net brauch. Dann bleibst du lieber do oben. Meine Freund. Oh Gott. Ja, wieso meine Hosen hab ich mal verbrennt? Nach allen Regeln der Kunst. Aber bumm, wieder besser. Welchen Sektor sind wir? Aber grad die Frage, ob ich Teil vom Großen Zentrum schon übersehen hab. Oder ob das noch kommt. so vigal. Besser Aufzug. Ja, erledigt. Dat is dumm. Alter, ja, pfui. Dit wor de Aufzug. Levve mi dummi. Oha. Haut hier. Der Rüpel des Hauses. Oh Gott, noch der Riss. Geht der Riss aus? Ich hab den nicht. Hier, nimmer schön. Da drüben gibt's Munition. Pass auf, Schüsse sin sehr gut. Also Mona, ich schau es mir an. Flocki Dobi. Mal schauen, was er sagt. Er sagt nichts mehr. Ich weiß schon. Der möcht was. Der muss einen schon bieten. Alter, was ist das für ein Ding? Hey man, störst. So, pass auf. So, Beipunkt. Da ware mer. Also, Bubi, wenn du überhaupt ab, das Teil kommt am Schluss. Das ist nämlich logisch. Dieser Penner. Er ist ins Kreuz geschossen. Grenades. Ja, aber sie nicht doch. Ein geiler Crop, ey. Wo bist du immer? Blöde Figur. Was macht der da? Goldkropper versenkt. Hat er noch en Frind? Pass auf, 30 Lebenspunkte. Oh Scheiße, der geht obi. Wo is er denn? Da hinten gewesen. Alter, drei Lebenspunkte. Gleich bin ich hie. Ja gut, war klar, oder? Hab ich geschafft. Auf den hab ich schon gewartet. Warum? Nochmal abräumen. Jetzt hab ich die ganze Munition liegen lassen, oder was? Die Schweinerei. Pass auf, da war ich jetzt. Ja, super. Gehen wir vor die Haustür. Pass auf, der Ausgeier. Der war da hinten. So. So, den Deppen hat da wieder gedroschen, gell? Da kann ich springen. Alter, hopp. Und da eine Rüstung. Komm, das möcht ich haben. Wenn ich schon krieg. War der Mann mit dem Dönerspieß? So, dann können wir wieder da raus. Und Kroppe, damit hast du nicht gerechnet. Ich rechne da nimmer. So, wir flitten jetzt. Da rein, oder? Bei der Kontrollpunkt. Da die Schweinerei. Oh Gott, ich seh's schon. Was passiert denn? War klar, oder? Hey, Master Blaster. mer heime. So, en Typ hat da hotgeschossen. Raketen. Und unsere Gesundheit. Oh Gott, wo geht do hi? Pass auf, so, du. Kuckuck, ich komme. Moment, die schießen doch. Pass auf. Immer nur chillig. Den chillig da. Ich bin jetzt von do kemme, oder? Geh doch raus. Und wahrscheinlich muss ich irgendwo durch. Das is immer meine gute Stelle drüben. Die hätt ich ganz gern. Wenn du brauchen darfst. Is das der einzige Weg? Aber wo denn da drum? Wo wird denn da geben? Da geht dann. Moment, weiter noch drum. Ich glaub, wir sollten schauen, oder? Zumal übersehe ich es tatsächlich. Und da rum war nix. Ja, wir müssen um. Geh da um, dann lauf ich. Hey, Kumpel. Granate gefällig? Ich brauch Querschläger. Das macht nix. do, also. Un do bin ich obe. Ja gut, mir müssen naffi. Alter, wie schleicht die? Un der fordert Raketen. Der kriegt welche. So, drei Weg, gell? Ja gut, laufen mer mit dem do. Der muss schon besiegt. Raketen. Un kee Energy. Bada, das geklärt. Dann laufen mer do um. Bada, wenn das en Aufzug. Wie schaut's denn aus? Kee Schweinerei? So geht's ja net mit die Schweinereien. Also komm, mir blasen zurück. Dann is um. Wenn er blast, dann blast er. So, die Munition für die Minigun brauch ich net. Alter, wie geil. Kuckuck, do simmer. Ja, aber nein, do erinnert. Wo du noch net auskennt. So, Gott, Backel Munition, gell, brauch ich net. So, Energy brauch ich net. Wo is Hobby, gell? Chronocepter, bist du do?